Tapi ingat, ada dua sifatnya Allah dalam Bismillahirrahmanirrahim. Rahman dan Rahim, pengasih dan penyayang Allah. Nalekko 50 karung Puang Allah Ta'ala sesuai galakmu. Apa benneng makkeda Puang Allah Ta'ala, "Oh malaika, iyaro matahari ero aja mualengi ko de nassempajang, patanra ladda pada tangana galungi to de nassempajang, de nakanne matahari." Tapi ingat, onro pengasihnya Puang Allahu Ta'ala, massempajang de massempajang, loko maggalung murasakan maneng ri tallai matahari. Tapi waddi jadi 50 karung muruntu, tapi de nasilolo pappojina Puang Allahu Ta'ala. Tapi 30 karung muruntu, silolongi pappojina Puang Allahu Ta'ala. Tapi kanjapa ku 50 karung nasilolongi pappojina Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja masiriati, makkeda yanu de nengka nassempajang, tapi tuli makanja galunna. Waddi jaji pa 50 karung yalengi, tapi silolongi pakkandatto'na Puang Allahu Ta'ala. Tapi iyaro yang kita inginkan, Bapak Ibu, pappoji Puang Allahu Ta'ala, nekia pabberena Puang Allahu Ta'ala. Meki mita matu barakka'na itu sokkoe, Bu. Bu. Meki mita barakka'na sokko maulue. Yaku muanre matu sokko maulue, namuanre toi tello mauluta, tama ilaleng wattatta, tappa tama assara'i namagalaki massempajang, okkoni tu barakka'na. Iyami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan, yang kami doakan, Kakanda Bapak Camat kita yang insya Allah mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kecamatan Mattiro Bulu beserta jajaran pemerintah kecamatan yang hadir, Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Desa Alitta, yang kami muliakan pemerintah setempat yang hadir, Bapak Direktur ASN Tanah Abang beserta dengan istri, yang kami muliakan pensiunan pejabat yang hadir pada hari ini, Bapak Kepala Dinas pada masanya, yang kami muliakan Bapak Babinkamtibmas, Bapak Babinsa, Gurutta, Pak Imam, ibu-ibu Majelis Taklim, dan seluruh panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nengka Nabitta tudang-tudangi sibawa sahaba'na. Dekia napuada Nabitta makkedae, "Saya rindu dengan saudara-saudaraku." Jadi napuada Nabitta yolona sahaba'na makkeda, "Muddanika ko saudara-saudaraku." Sehingga sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Awalaisa nahnu ikhwanaka?" Tennaga pale idi saudaramu ya Rasulullah? Bukankah kami saudaramu ini? Nabi menjawab, "Antum ashabi." Apa idi tanniaki saudaraku, nekke sahabatku. Makkeda sahabat, "Tegaro tella saudarata ya Rasulullah?" Nabi menjawab, "Yang saya anggap saudaraku, de nangka kusiruntu, tapi matappa ko iya. Yang saya anggap sebagai saudaraku, de nangka kusiruntu, tapi liwa muddani ko iya." Degaga, Bapak Ibu sekalian, lalenna mengadakan ki maulid nasaba pappoji. Kita adakan maulid sampai hari ini, walaupun sudah masuk Jumadil Awal, di luar dari bulan kelahiran Rasulullah. Tapi masyarakat Bulu Lompongan begitu cintanya kepada Rasulullah, maka dia adakan maulid hari ini untuk mengajak kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu ampai Bapak Ibu sekalian, engka tau makkutana ko Nabitta. Inappa ro Nabitta makkutana pemeng, makkedae, "Aja na muakkutanangngi tu appanna kama lino, tapi pakkutanaku, aga bokommu kira-kira mupassadia na melo ipakama lino?" Aga jawabanna iyatu makkutanae? Makkeda, "Degaga bokokku ya Rasulullah, kecuali dua." Iyaro bokokku yang pertama, hubbullah wa rasulullah, pappojikku lao ri Puang Allah Ta'ala, nekia pappojikku lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanapa ada-ada kaminang makessing yangkalinga makkeda, "Degaga bokong kupassadia, degaga bokong kupassadia lettu makkukue, kecuali pappojikku lao ri Puang Allahu Ta'ala, nekia pappojikku lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Yang menjadi pertanyaan Bapak Ibu, pekko carata memang poji na de nengka to siruntu? Pekko carata melo muddani na de nengka to siruntu? Iyamitu biasa na mappojiki ku to biasa to siruntu. Iyamitu biasa to muddani, yaku biasa ki to siruntu. Akan tetapi caranya untuk bertemu dengan Rasulullah di hari kemudian nantinya, yaitu adalah, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Maka Nabitta, yaku mupojika, mappoji lao ri Nabitta, sibawa katu matu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Makkeda to Nabitta, "Man ahabba syai'an," yaku engka to mappoji kepada sesuatu, mappojiki kepada sesuatu, aktsara min dzikrihi, maka de tu paja tuli itappu asenna, yaku ipoji iyaro agagae. Jadi ku ipoji Nabitta, carana iteppu, iyanaritu melalui salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu, tanya-tanya pi matu pabbicara kia. Yaku meki matinro-tinro muki. Apa iyatu ku tangngasso makkoe, ye, waktu istirahat memang. Makanya di kantor-kantor itu, setelah sholat duhur, dibalik itu, istirahat. Engka to masyarakat de nafahangi. Purana massempajang loro, tappa lo majjallo ku kantoro desae, ya maneng nalanya maneng istirahat i tauwe, Bos. Namo masina istirahat to. Makanya tu waktu jam 12 itu salah satu sunnah Nabi matinro tangngasso. Jadi maccarama gaka matu nengka makanja tinrona, aja mutuddai. Nafigau'i sunna'na Nabitta. Tapi nigi-nigi to pattinroang marengkalinga carama, maderri tu pacakkalupang. Puraga matu kubaca doae tappa luppa massu'na luppe pantenna, aja muparingerrangi. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Maka saya ulangi, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ku pappojiki lao Nabitta, mesti kita harus sebut melalui salawatna Nabitta. Sesuatu yang pernah ditempati oleh Rasulullah, Bapak Ibu, yakin dan pasti tempat itu akan penuh dengan keberkahan. Agi-agi onroang pura nonroi Nabitta, maka tempat itu akan penuh dengan kemuliaan. Masjid ini yang kita tempati, Pak, masjid kalau kita kaji dari sejarah. Iya. Selamat datang Bapak Kepala KUA. Kaki, Pak. Kaki, kaki. Iya. Ya, ucapkan selamat datang Bapak Kepala KUA dan Bapak Penghulu Kecamatan Matturobulu. Ya, kuangkani guru e, lanyani konse. Iyaronna wittana wettu naka dipammulai ni, maka kau degagi pakuai, amangngi konse. Saya lanjut, Bapak Ibu. Jadi, agi-agi onroang, ya, pura nonroi Nabitta, mesti, Bapak Ibu, tempat itu akan berkah. Tempat itu akan dimuliakan. Ya, kalau baca sejarah, sebelum Nabi hadir di Mekah, penduduk tanah Mekah itu dulu, Pak, begitu kejam. Sakkarupa modele'na biasa ro penduduk tanah Makkah. Engka massompa ri batu maloppoe, engka massompa ri pohong maloppoe, Bapak Ibu sekalian. Engka mabbotoreng to mattempu'e, carana nabbotoreng to mattempu'e, najillo bawammi makkeda, Murani ga koro ilaleng, yarega makkunrai, sewaki, botorangi. Ciddi makkeda makkunrai, ciddi makkeda orane, anu de'pa nawedding massu iyaro na ibasse iyaro pawattanna to mattampue. Begitu kejamnya dulu. Bahkan dulu, Pak, ada penduduk kaum yang namanya kaum Majusi. Iyaro yaseng kaum Majusi, kaum penyembah api. Jadi api mi nala Puang Allah Ta'ala. Beribu-ribu tahun iyaro api de nengka napedde. Iya ku me pedde iyaro apie, mettikkangi anak makkunrai, anak malolo, yaddempareng tama ko dalam api. Begitu kejamnya, Pak. Tapi dengan kehadiran Rasulullah di tanah Makkah pada saat itu, terpancar cahaya keluar Rasulullah. Yang tadinya saya katakan, Pak, api iyaro apie, beribu-ribu tahun de nengka napedde. Tappa messu Nabitta ko lino, terpancar cahayana, nakenna iyaro apie, api itu langsung padam, pedde, diakibatkan oleh Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi de'gaga tu kale, Pak, nurna Nabitta ko lino, Pak, ini. Iyanatu nakkedana rona ayat ero nabacangki ustazata, iya ku meki salama, acciori salamae. Na malu kaminang salama, de'gaga lain kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi ku makkeda makhluk kaminang salama Nabitta, Bapak Ibu sekalian, telah dijanjikan dalam Al-Quran. Nabitta adalah rahmatan lil alamin. Iyanatu ampai di kome bolu lompongengnge, Pak, lettu tama alitta. Setiap melli anu mabaruki, yobbi gurutta paimeng, massalawakengngi anu mabarutta. Meloki mappasanre makkeda, "Eh Puang, de'gaga pappojikku kecuali pappoji ri Puang Allah Ta'ala, nekke Nabitta." Melliki anu mabaru, yobbi gurutta paimeng massalawakengngi, magai, meki mappasanre makkeda, "Eh Puang, salama anu mabarukku, mudah-mudahan pada salamatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tapi ye kuangka de name barasanji, aja na, aja na muganggu to mabbarasanji. Apa itu laleng barasanji, Pak, de'gaga mappagguru sala kro. Coba gare ku nabaca ro. Ka gurutta apa pegawai sara yase rubae, Bapak Ibu sekalian, yase barugae, Pak, nabaca barasanji lolong artinna. Mappammula pertama, aga napaukur barasanji? Al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Kalau ada ibu-ibu majelis tamu tahu artinya, saya kasih 100.000. Atau tidak tahu artinya tapi aga na fokro intinna. Al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli. Aga na fokro, siddinna teppu-teppuang, Bu. Aga bahasa, ku makkedani jannah berarti budi surga. Ai, dene yalengngi apa, Ibu Direktur. Ya, sepi doi nana doi iku. Alena wedding tambai amplop. Alena apa, coppa kada surga. Ai, agak batal nih. Na iya surugae, telinga, na iya surugae nasibawai pappenyamanna, upepaha, upepaha, napunnai tau massalawae, tau mappassalamae, tau mappabbarakkae, masseri pangulukang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini Bapak Ibu. Jadi tau massalawae ko Nabitta, Pak, hadiahnya adalah surga. Tapi aja mutiti koro ceramah. Engka gasi de na name massempajang si massalawa-salawa'na. Apa engka to tu mau mabba, Bapak Ibu sekalian, taddampaeng kamaraja. Iya ku maulu mo, degaga nalla. Tapi de nengka diruntuku lima waktu. Tapi alhamdulillah, pakua, menurut informasi, maroa mogare pabbarajamae koe. Gare tomi. Akkadano gare maroa, biasa ka tu leppakko kutama ka malitta pamattasia. Ini Bapak Ibu sekalian, maka saya kembali, iyaro Nabitta diutus ko lino, Pak, diutus di tanah Makkah pada saat itu, Pak, berubah tanah Makkah. Terpancar cahayanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya sering sampaikan, Bapak Ibu, di dalam ceramah maulidku, yakku me ibandingkangi cahayae okko lino, Pak, degaga bandinganna dengan cahaya Rasulullah. Massuki matu pole saliweng masigi, leitutu maneng ulutta, nasaba magai liwe suwa'na cahayana matarie. Letangnga bulangnge napaddanreng pakkitatta, letangnga lampue napaddanreng pakkitatta. Tapi ada cahaya nantinya, Pak Bu. Semakin kita pandang, semakin kita jatuh cinta. Semakin kita pandang, semakin menjadi obat. Semakin kita pandang, semakin menjadi, Bapak Ibu sekalian, al-huda, petunjuk dalam kehidupan kita. Tiada lain adalah cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro polena umrah, iya ku poleki umrah, Pak Budi, janna tu natolisu si pemeng. Itu kan ada yang berangkat umrah, Pak, langsung ke Makkah, ada ke Madinah dulu baru ke Makkah. Pas kita sampai di Madinah, tidak ada kuburan yang pertama yang kita cari kecuali adalah kuburan Rasulullah. Tappa lipodang memang ero pattobboe kilo umrah tege ko kuburu'na Nabitta. Ternyata, Bapak Ibu, di hadapan kuburan Rasulullah itu ada satu jendela itu. Engka tu koro tollona jendela, yolona ro kuburu'na Nabitta. Iyaro jendela ero menurut dalam sejarah 14 abad tidak pernah tertutup sampai sekarang. Kenapa jendela itu tidak ditutup? Itu jendela tempatnya Rasulullah dengan istrinya santai-santai. Ye. Nigaro bene Nabitta ritalla Hafsah. Okkoro paro. Biasa na pesse-pesse benena Nabitta, bercanda-canda benena Nabitta koro tollongangnge. Tapi sewaktu Rasulullah meninggal dunia, maka Hafsah selalu membuka jendela itu dan memandang kuburan suaminya penuh dengan kerinduan. Dan pada saat itu, Pak, wettunna mai gusur iyaro bolae, makkeda Hafsah, satu pesan Hafsah, "Silakan gusur rumah ini, tapi satu pesanku, jangan pernah tutup jendela ini, karena jendela ini menjadi saksi cintaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Itu, Bapak Ibu sekalian. Apa idi, Pak, carata cinta kepada Rasulullah, mapella essoe de'na yala sara, yang penting loki mammolu karena cinta kepada Rasulullah. Cocok mo, Bu? Ibu? Cocok mo? Tania pantai to? Manassa ni pangkana tawa. Aman ni, aman ni. Ini, Bapak Ibu sekalian. Jadi saya ulangi kembali, Bapak Ibu, setiap tempat yang ditempati Rasulullah, maka tempat itu akan mulia. Berjuta-juta umat Islam, Bapak Ibu sekalian, melo maneng lao Makkah. Magi na to melo Makkah, Bapak Ibu? Karena tanah Makkah adalah tanah kelahiran Rasulullah. Iyaro indo'na Nabitta ritalla Sitti, ambo'na Nabitta ritalla Abdu. Iyaro Abdullah oroane liwa geretta'na. Oh, liwa geretta'na. Yakkullalo Abdullah, Pak, giling maneng makkunrai mitai. Tapi ri wettunna pura botting sibawa Sitti Aminah, mittampu Sitti Aminah, seakan-akan geretta'na ro ambo'na Nabitta lette maneng ko Nabitta. Tapi biasa tu ikutanai ibu majelis taklimme, niga nabi kaminang mageretta, accoppa maneng makkeda Nabi Yusuf. Andaikan itu tudangi Nabi Yusuf, attudang toi Nabitta sideppena Nabi Yusuf, Pak, Bu. Memang liwa geretta'na Nabi Yusuf. Onro geretta'na Nabi Yusuf, Pak. Geretta'na Nabi Yusuf ibage-bage lettu makkukue. Nalani pacama siddi. Nala toni pakua siddi. Nala toni padirektur seddi. Nala toni ustaz siddi. Natassiddi tanami ana naliwa geretta'e. Toh? Tapi, Pak, tudangi Nabi Yusuf, tudangi Nabitta sideppena Nabi Yusuf, de' napita geretta'na Nabi Yusuf, benneng engka Nabitta tudang ku sideppe Nabi Yusuf, onro geretta'na Nabitta. Bennengngi weddingngi pangka fotona Nabitta lattu makkukue, leippiring maneng fotona Nabitta ripasang ko bolae. Tapi de' gaga fotona Nabitta. Bennengngi engka fotona Nabitta, Pak, silappo maneng itu ko barugae mammotoro, mita geretta Nabitta ko spandue. Tapi gerettana ga Nabitta, Pak, nandalkan. Tania, Bapak Ibu. Iyanatu ampe to mammaulu, deni palisu talloe, ale sipa'na talloe. Iyatu tallo maulu'na Bulu Lompongeng, makanja saliwanna, makanja to lalanna, akkotoni tu Nabitta. Magaratta tappana sigerettaka sipa'na. Tapi kapang-kapang muaddappai matu tallo e, paggoreng saliweng kusadding. Kapang-kapang muaddappai matu tallo e, namabbuang tallo e nabakka, engka tu tallo bakka, tapi makanja ilalanna. Engka to tu taupa, detto nasogi, detto namakanja-kanja kasi tappana, tapi makanja sipa'na rupa padanna rupa tau. Tapi engka to tu tallo, liwa kanja'na saliwenna, kempurokeng ilalanna. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi itulah yang sering dinyanyikan ibu-ibu majelis taklim pada ri Alitta. Muhammadun, Muhammadun, basyarun la kal basyari. Muhammad itu, Pak, manusia sama dengan kita. Nabitta engka ambo'na, Nabitta engka indo'na. Nabi itu tidak dilempar dari langit, Pak, turun ke bawah. Tapi Nabi engka ambo'na, engka indo'na. Cuman la kal basyari, Nabi adalah manusia yang sangat luar biasa. Meki mita luar biasa Nabitta. Gitu ya. Hanya ada satu manusia di dunia, semakin ipelajari sejarahnya, semakin pita kanja'na. Luar biasa naro, Nabitta bawang. Tapi coba ni gare ini, termasuk pacceramae. Semakin ibaca sejarahta, semakin pita ja'ta. Ilaleng tampu mopi ni, Bu, ilaleng tampu mopi. Ipanrasa-rasa memang ni indo. Nabitta luar biasana, semakin melo massu pole tampuna indo'na, tania peddi narasaka sitamina, tapi nikmat yang sangat luar biasa. Apa tu ini laleng tampu mopi panrasa-rasa memang indo. Engka pa nappi appa ulang ilaleng tampuna anakna, nappi appa ulang natampu anakna, sakkarupana modele'na. Tangnga banni me manre cindolo. Tangngana banni me manre pisang mole. Engka lalo pada ku najjajjeni. Tuli me nita lakkenna gondolo. Engka to biasa lakke podanga makkeda, "Apa to si Ustaz pala ka ku mangidengi beneku kada manengka." Tuli me kana tojang. Akkeda ka balle-balle mani itu. Ini Bapak Ibu sekalian, tapi Pak, Nabi manusia yang dilahirkan oleh ibunya, tapi ibunya tidak merasakan seperti itu. De memang na maraja pangidengeng benena, ibu Rasulullah, indo Nabitta, semakin mau keluar yang dirasakan Bapak Ibu sekalian adalah nikmat yang sangat luar biasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai Nabi keluar, Pak, di penduduk tanah Makkah, di tengah-tengah penduduk tanah Makkah. Itagare pabuang. Agi-agi pura nakkatenni Nabitta, maka sesuatu itu akan mulia. Kalau kita berangkat di tanah Makkah, Bapak Ibu, beribu-ribu umat Islam tawaf di tengah, tawaf di Ka'bah. Beribu-ribu umat Islam, Bapak Ibu sekalian, ingin mencium Ka'bah. Beribu-ribu umat Islam, Bapak Ibu, melo maneng mammau iyaro batu mabolongnge adalah batu Hajar Aswad. Bahkan engka tau pa nabaja 400.000, nappa naudung iyaro batu bolongnge. Bahkan engka tau pa rela irengnge, nappa naudung iyaro batu bolongnge. Kenapa batu hitam itu kita mau cium? Kenapa batu hitam itu mulia? Karena batu itu pernah dicium dan dipegang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kira. Tidak ada di antara kita, Pak, tidak mau berangkat ke Madinah. Semua kita mau berangkat ke Madinah. Kenapa Madinah mulia sampai hari ini, Pak? Kenapa Madinah dimuliakan, Madinah dirindukan sampai hari ini? Karena di Madinah ada sosok manusia, Pak, yang dikubur di sana, Bapak Ibu sekalian. Karena di Madinah, Bapak Ibu sekalian, ada sosok manusia yang membangun pertama, bangunan pertama, yaitu adalah masjid yang kita kenal adalah Masjid Quba. Jadi itu bangunan pertama Nabitta waktu hijrah dari tanah Makkah, Pak, Bu. Itu luar biasanya, Pak. Itu kan kalau kita berangkat umrah itu, yang biasa berangkat umrah itu dijelaskan oleh mutawifnya, dijelaskan oleh pembimbingnya. Di sinilah Rasulullah ketika hijrah, ketika Rasulullah, Pak, diusir dari tanah Makkah, magi Nabitta iusir ko tanah Makkah, Pak, apa me napatottongi decengnge. Yakku deceng me ipatotto, Pak, Bu, tuli engka tu me mahalangi. Kapang-kapang agamana Puang Allahu Ta'ala patala sara, degaga tu mala saraki kecuali Puang Allahu Ta'ala. Kapang-kapang masigina Puang Allahu Ta'ala muala sara, degaga tu jampangki mariolo kecuali Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu Nabitta tetti kasi wai matanna wattunna me nasalai Makkah. Aggilingi mita Kabbae Nabitta. Seakan-akan nabicci Kabbae Nabitta. Oh Kabba, oh Makkah, de kusalaiki Kabba, de kusalaiki Makkah, bennengnge tannia penduduk mulallungnga. De napaja Nabitta lele tampai tauwe, Pak. Ya. Manya-manyaki, ya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Salatullah salam ala Rasulillah, salamullah ala Yasin Habibillah. Ya, alhamdulillah. Amanni matu gurutta pakua millau doang. Tapi kucaritaki tu, Bu, ya kupuraki maddappa nakosong kadere saliweng, tattaki kucarita. Ya, tudani, tudani, tudani. Ya. Ya. Ya, lanjut. Ya, tudani, tudani. Engka mopa matu yolo. Ya. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi, ero Nabitta, Pak, tidak ada dakwah pertamanya kecuali adalah kalimat tauhid. Jadi, aga tuli napuada Nabitta lele tampai tauwe? Ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah. De napaja Nabitta lele tampai, ilellumi Nabitta. Sehingga Nabitta pada saat itu, Pak, bergeser. Nasalai cedde pole ri Makkah, hadir di tengah-tengah penduduk Taif. Itu Taif, Pak, tempatnya biasa orang umrah ketika mau kereta gantung. Ibadah 300.000 kro. Ya. Akhirnya, Bapak Ibu, ketika hadir di tengah-tengah penduduk Taif, apa yang dikatakan Rasulullah? Ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah. De'ni jampangi Nabitta, de'ni yala sara Nabitta, pokoknya de yala sara Nabitta. Yakkada-kadami Nabitta, de sisa nakkuatu yasengnge Nabi. Engka gape Nabi, degaga ambo'na. Engka gape Nabi, degaga indo'na. Engka gape Nabi, degaga orang paranna. Artinya menjadi pembelajaran. Aja nihargai tauwe, aja napaniapa namalabbe fakaraja tauwe. To makkita pole yase, niakkia degaga kasi orang paranna, name itu naturai pada tarupa tau. Akhirnya pada saat itu ilellung Nabitta, Pak, Bu. Ilellung Nabitta pada asujagengnge, irempa Nabitta, ana nabiccu macceto rempa Nabitta. Sehingga datang malaikat Jibril, "Yakku musuroka ya Rasulullah, makke iro dua bulu, kurempa torempakiki." Nakurempai. Nakkeda, "Aja Jibril, mereka tidak paham bahwasanya yang hadir di tengah-tengahnya itu adalah kekasih Allah yang akan membawa kebenaran." Dan saya yakin dengan doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Pak, seluruh penduduk Taif, mulai anak-anak sampai neneknya, semua memeluk agama Islam nasaba asabbarakanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini Bapak Ibu sekalian, sehingga makkeda malaikat Jibril, engkalinga Bu, "Ya Rasulullah, magi pada de mupalabai daramu mitti ko tanae?" Makkeda Nabitta, "Iyaro wettukku lari, mitti-mitti daraku, kupattarima ku dua pala limakku Jibril, kusappuang ku baju puteku, apa mitauka Jibril, yakku mitti daraku lettu ku tanae, maka tanah ini akan mengamuk dan menenggelamkan orang yang melemparku." Ini Rasulullah, Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyatu Nabitta, Pak, le ibarakangi pada laona, iggasa batu pawe, tapi mabbua pawe, nalekki buah canning yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini, Bapak, ini yang mesti dicontoh. Yang selanjutnya di belakang Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tette 2 liwa cedde papaja kana. Tapi kucauki bukan bimuka. Ya. Jadi, tette 2 cedde, liwa cedde, ya. Karena insya Allah malam Minggu kita ketemu lagi di Alitta. Alhamdulillah. Ini Bapak Ibu sekalian, yang selanjutnya Bapak Ibu. Sipa'na Nabitta me ipalisu lettu makkukue, Iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, detu namangoa Nabitta niakke mappasituju. Apa iya kumeki mangoa, Pak, degaga tawa. Tapi nasaba panitiana Masjid Multazam Bulu Lompongan mappasituju. Iya tamarona iya sialeng, iya sittamarona iya sialeng. Tapi engka mopa wita degaga tawana. Iyaro degaga tawana allaporoki, aja mulattu bola nappa mannoko, maja mammaulu koro, pa degaga tawa. Oh, berarti tawa memang mulao. Tapi engka to tu biasa pudanga marepeni kupoi pae, marepeni nalipu pa YouTube tae. Engka to tu biasa, Pak, dappa kajokka tama sige, engka ibu-ibu sicarita. Oke, ai, degaga lalanna ustaz e, paccarama dia tawana. Hui, mela nakalleppa pole makkadaka engka lalanna. Engka muto kasi biasa, Pak, degaga tawana ustaz e. Engka masigi onro, Bapak Ibu, puraku maccarama. Degaga, Pak, degaga milloi goncing otoe. Apa iyatu kupaccarama ilo goncing otona berarti amanni. Tapi taddampai ka maraja, Om. Iya. Boleh baru gaida. Degaga pamillo goncing otoku berarti de penamang. Purana ero pa maccarama tauwe, men allisu pacama. Wewa mana majjama panitia sideppeku. Degaga rampe-rampe kadang-kadang ketawata. Maka kade penamang ye. Massuka pole massaliweng masigi, lamba-lamba ka jokka, degaga marobbi pole monri. Makkada kade tonga nang amang iye. Menre ka yase otoku pussale, ternyata yase oto pappura sipano kacana, kupenre si kacana, degaga pole marobbi. Wakka limakku makkada, "Oh Puang, totoku mammaulu, degaga tawaku." Jadi aja tu memang noko-noko, Bapak Ibu sekalian. Ibu, angkalinga kelo kua. Alena malli tallo ko pasae, alena torrakangi tallona, alena to balloi tallona, alena to toddo ko buralokae, lettu ko masigie, alena to kekere tallona. Illas moki, illas moki bawa tallo, illas moki bawa sokko, namo bombe tammalai. Oh, berarti engka si bombe koe. Naku bombe tammatu male tallo, tallallungi, bombe, bombe, tallo kue tu. Nakkeda, "Boe, kanjapa pantemmu bombe, siama gara-gara panteng molu, aja musijakan nyawa gara-gara panteng molu." Ini Bapak Ibu sekalian. Masa kembali, yang pertama, sipa'na Nabitta mai palisu, pa Nabitta de namangoa. De memang Nabitta nagari sipakutanni anunna. Ita gare paggalungnge, Pak, ukutanne gare paggalungnge. De'gaga napake maggalung paggalungnge, kecuali suwa'na matari. Walaupun engka muto maggalung wenni, tapi lebih banyak itu, Pak, pagi sampai sore. Iyana napake maddompe paggalungnge, Pak. Napake massulo matari. Tapi ku matari muandalkan maggalung, cakkalupa kitu. Apa nengka, Ustaz? Engka tau, Pak, suwa pa matarie, massulo no galunna, tapi engka mopa paggalung, de nisseng bedakangi pitaunna, nike pitaunna tauwe. Padahal suwa pa matarie ro, massulo no. Engka topa pangempa, Pak, bulang nandalkan, coronna ulangnge. Naku coronna ulangnge muandalkan pappangempang, cakkalupaki. Apa nengka, Ustaz? Engka pappangempang, suwa pa bulangnge. Massulo no yawang pangempanna, tapi engka mopa kasi pappangempang, de nisseng bedakangi balla-balla'na nike balla-balla'na tauwe. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi kira-kira, Pak, Bu, aga mai palisu, lisu matro pole tamammaulu. Degaga lain kecuali Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro mai pake massulo. Iyanatu marepe nabaca-baca pa ibu-ibu majelis taklim e. Anta syamsun, anta nuri. Ada ibu-ibu majelis taklim, satu orang yang bisa ini. Anta syamsun, satu orang, satu orang, angkat tangan. Insya Allah, Pak, dikasih hadiah sama Ibu Direktur. Iya, 20 itu ga sabbu, 50 itu ga sabbu. Makkeda Ibu Direktur, kapan lagi saya bersedekah, ya. Di tengah-tengah penduduk, cocok Bu Direktur di? Cocok. Angkat tangan ke satu orang ya, Bu Majelis Taklim. Atau ada ibu-ibu di belakang. Ya, normal. Anta syamsun, anta badarun, anta nurun. Bukan persoalan hadiahnya, Ibu, tapi persoalan salawatnya. Ada ibu-ibu? Nggak ada ibu-ibu? Ya. Oh, tanya kapal laguna. Ya, berdiri, berdiri, Bu. Ya, silakan. Ya, supaya nalihat Ibu Direktur, ya. A, ba, ta. Lettu ya. Masya Allah. Dikasih hadiah sama Ibu Direktur. Ah, koni, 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 koni. Ya. Alhamdulillah. Lette lagona. Ya. Anta syamsu. Oh, nacella mati. Bapak Ibu, saya ulangi. Yang sering kita lagukan itu anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur. Cahaya Nabi itu bagaikan cahaya bulan, cahaya Nabi bagaikan cahaya matahari. Artinya, yakko mucengaki mataharie, mo liwa suwana na paddanna pakitae. Tapi engka mopa cahaya liwa kenja'na ero. Mucengaki bulangnge na paddanna pakitae. Iyanatu nakkeda nurun fauqa nur, cahaya di atas cahaya. Ada namanya nanti padang mahsyar. Itu yang sering disampaikan oleh para ustadz, Bapak Kepala KUA ta. Iyaro ritella padang mahsyar, satu jengkal matahari di atas kepalata. Yakku akkalmi pake, bo, pella patu. Yakku akkalmi pake. Tapi ada nanti di antara umat Rasulullah tidak merasakan panas. Kenapa tidak merasakan panas? Nasaba massui cahayae pole ri tappana, terpancar cahaya itu, cahaya Rasulullah, sehingga mengalahkan cahaya matahari di atas kepalanya. Siapa mereka? Adalah mereka yang cinta kepada Rasulullah, yang sering bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini Bapak Ibu sekalian, saya sering ceritakan Bapak Ibu, di Yaman itu ada salah satu kampung di Yaman. Ada salah satu ulama besar di sudut Yaman, namanya Syekh Abdurrahman Ad-Dibai. Itu Syekh Abdurrahman Ad-Dibai adalah kebiasaannya menziarahi kuburan Rasulullah dan banyak bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika ingin berziarah ke kuburan Rasulullah, ada satu anak kecil berteriak, "Ya Rasulullah, paccio ka lo massiara ko kuburu'na Nabitta." Makkeda Syekh Abdurrahman Ad-Dibai, anak kecil tidak boleh ikut karena perjalanan sampai di sana 4 hari sampai 5 hari. Tapi ingat, anak kecil ini karena cintanya kepada Rasulullah, ia ikut di bawah keretanya Syekh Abdurrahman Ad-Dibai. Maddokei, de'na papawi. Perjalanan sampai 4 hari, anak kecil ini tidak pernah makan, anak kecil ini tidak pernah minum, tidak pernah istirahat karena cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau hari ini, Bu, maluasaki murusu agamana Puang Allah Ta'ala, ada manusia yang lebih dahulu lapar mengurus agamanya Allah, yaitu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka-engka Nabitta massempajangi, ruku Nabitta, moni kuattanna, suju Nabitta, engka moni kuattanna. Purana massempajang makkutana Abu Bakar, "Ya Rasulullah, apakah engkau sakit? Setiap engkau ruku dan sujud, ada yang bunyi di perutmu." Nakke wajunna Nabitta, ada tiga batu, Pak, yang diikat di perutnya Rasulullah. Nabi adalah manusia yang dijamin masuk surga. Nabi adalah manusia pilihan Allah. Tapi Nabi tidak pernah putus asa mengurus agamana Puang Allah Ta'ala. Ini, Pak, Bapak Ibu sekalian. Maka yang paling terakhir, sipa'na Nabitta mai palisu, Bapak Ibu sekalian, Nabi de' nengka namabangka, Pak, pole ri padanna rupa tau. Iyanatu ampai marepe kupau, iyaku to sogi na makanja tappana, Pak, okkoni tu nyamanna to sogie. Na de' ku jillo bangi Ibu Direktur onang, iyaku de' nyusse makkada anu, Pak, makacoa massidakka. Jadi oro naro ibu-ibu rumah salawat ro, ingerang lalo. Ya. Oh, sappo na, oh, ya, oh, apa? Berarti Aliban Ustaz itu. Toh, Pak Busa, mohon maaf, Pak. Nabi, mohon maaf, aga de' nappunnai Nabitta ku decemmo. Tapi apakah Nabi pernah, Pak, membanggakan sesuatu yang dimiliki? Setiap Nabi mau masuk dalam rumahnya, Pak, pangkat dan jabatannya dia lepas, maka ia masuk sebagai bapak kepala rumah tangga, kakek di antara cucu-cucunya. De' nengka niengkalinga Nabitta, Pak, penuh dengan kesombongan. Maka dalam Al-Quran itu mengatakan, "Wala tamshi fil ardi maraha." Aja je mujokka yase'na tanae, Bapak Ibu, to mecakkalupa. Maka di antara nabi, setiap nabi berjalan, Pak, diikuti oleh awan, seakan-akan iyaro allungngero mancaji payung. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Nabi berjalan dengan penuh ketawaduan. Nabi, Bapak Ibu sekalian, orang dijamin masuk surga, engkani asenna ilalang suruga, tapi Nabitta suju muto. Engka situ makkukkoe, Pak, mappariganda. Namoji tu de' nassempajang te ku makanja musipae. Itu podakki. Isuro payana nadodongi tappae makkukkoe. Ampe de' natallise masigie. Namoji tu de' nassempajang te ku makanja musipae. Engka ga pakkalakangngi sipa Nabitta, na Nabitta massempajang. Namoji tu de namassempajang tau ya. Ku makanja moki rupa datta rupa tau. Engkaga pale padala sejarah. Nabitta irempa, Nabitta itaroi pakotoro ri addenna. Lisu Nabitta pole maddawa, napaccingi ro kotorangnge. Lisu Nabitta pole maddawa, engkasi napaccingi. Sampai Nabi kembali, Pak, degaga mero tai ku addenna. Nisseng Nabitta makkeda malasa ero bali bolana ro tuli taro tai ku addenna. Napodangi benena, abbeppaki nappa nibawa bali bolae. Makkeda benena, alena tuli taro tai kera taroi. Ita gare pai. Engka ri kalakangi sipa'na Nabitta ro. Apa itu nappaki cecce-cecce cedde, na to menre na babbangi tappa to mesi guru. Nabi, Bapak Ibu sekalian, luar biasanya. Tapi apakah dalam sejarah Nabi tidak sholat? Nabi massempajang. Makanya ini yang paling terakhir saya sampaikan kepada kita, Bapak Ibu sekalian. De gaga patuai Masjid Multazam Bulu Lompongeng ku tanda pada di mana, Bapak Ibu. De gaga ro namassi nyawata, Pak, lino ele anni, lino subu, lino anrui akhirae. De garo to masiri, Pak Bo. De garo to masiri, Pak. Iya mani muttama masigie, yolona to mani ko puimang. Tisseng biasa yolona puimang. Isempajangi maniki, Bapak Ibu sekalian. Saya mohon maaf, de gaga patuo masigite kecuali pada idi maneng. Maka bangunan pertama yang dibangun Rasul adalah Masjid Quba, adalah masjid tapatuo Nabitta, adalah masjid, adalah tempat ibadah, adalah masjid, Bapak Ibu sekalian, akan menjadi nantinya saksi di hadapan Allah. Maka marepaka nenre sujud, maka kita akan kembali, Bapak Ibu, dengan penuh dengan husnul khatimah sampai masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, banyak hal yang saya sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini, pada hari ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah, Bapak Ibu, bukan hanya maulid kita banyak berkumpul, tapi insya Allah sempajang lima waktu tapa kita pun akan roaki masigita Masjid Multazam. De tu na mungkin, Bapak Ibu, to Alittai me itajang lamai, Pak. De tu na mungkin to Kariangoe, to Barugae me itajang lamai mabberjama. Tapi pada idi maneng ko mai, Pak e, Bulu Lompong dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ya ku masigi na ipatuo, Pak, ilalang kampongnge, okoni tu barakkana tu, Pak, kampongnge dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi aja si musalah paham, apa engka to tu biasa salah paham. Saya biasa sampaikan nih kalau saya masuk Alitta Tasia. Engka to tu salah paham. Makkeda, ya anu lagi de nengka nassempajang, tapi ku massangking itu 50 karung. Nah, ya anu te si massempajang-sempajang na tuli 30 mi karung pacaba. Oh, aja musalah paham. Memang 50 karung yanu, 20 karung yanu, 50 karung yanu sesuai galakna yalengi ri Puang Allahu Ta'ala. Tapi ingat, ada dua sifatnya Allah dalam Bismillahirrahmanirrahim. Rahman dan Rahim, pengasih dan penyayang Allah. Nalekko 50 karung Puang Allah Ta'ala sesuai galakmu. Apa benneng makkeda Puang Allah Ta'ala, oh malaika, iyaro matahari ero aja mualengi ku de nassempajang, patanra ladda pada tangana galungi to de nassempajang, de nakanne matahari. Tapi ingat, onro pengasihnya Puang Allahu Ta'ala, massempajang de massempajang, loko maggalung murasakan maneng ri tallai matahari. Tapi wedding jadi 50 karung muruntu, tapi de nasilolong pappojina Puang Allahu Ta'ala. Tapi 30 karung muruntu, silolongi pappojina Puang Allahu Ta'ala. Tapi kanja pa ku 50 karung nasilolongi pappojinna Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja masiriati, makkeda yanu de nengka nassempajang tapi tuli makanja galunna. Wedding jaji, Pak, 50 karung yalengi, tapi silolongi pakkandattona Puang Allahu Ta'ala. Tapi iyaro yang kita inginkan, Bapak Ibu, pappoji Puang Allahu Ta'ala, nekia pabberena Puang Allahu Ta'ala. Meki mita matu barakka'na itu sokkoe, Bu. Bu. Meki mita barakka'na sokko maulue. Yaku muanre matu sokko maulue, namuanre toi tello mauluta, tama ilaleng wettatta, tappa tama assara'i namagalaki massempajang, okkoni tu barakka'na. Iyami matu kutuli muitai makkeda bau, sokko bolong, lima tello iti, dua Indomie soto. Nde mupajang miro-miro, hayya 'alas shalah. Olennyani barakkana. Iya tiasa barakka de nakkeda megana, tapi iya tiasa barakka Bapak Ibu, apapun yang kita miliki, na de nengka nahalangiki suju, okkoni tu barakka na yappunnai. Warampara yappunnai de nengka nahalangiki suju, barakka waramparangnge. Jama-jamang ijama de nengka nahalangiki suju, okkoni tu barakkana jama-jamangnge. Jadi tannia tu persoalan megana. Engka tonga tolo mammaulu pa manrasa-rasa tonga lisu. Engka tona najuju, engka tona nabiccang. Nepatoni appona pole monri. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi mudah-mudahan yang kita bawa pulang, Pak, illo doangengngi masyarakat Bulu Lompongang. Agi-agi nataneng to masyarakat Bulu Lompongangnge, barakka'na maulu'e, colli-colli pammase, buah-buah barakka dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, mudah-mudahan pertemuan kita pada hari ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah, mudah-mudahan kita nantinya akan menjadi umat yang dirindukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo ikutika semua dulu, Bu, ikutika. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Ya Rasulullah, ya Habiballah, hari ini kita berkumpul, ya Rasulullah. De' gaga sipulu-pulutta ri lalenna iye wennie, kecuali hanya cinta kepadamu, ya Rasulullah. Walaupun kita umat yang tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah, tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Walaupun kita umat yang tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah, tapi kami umat yang cinta. Kita umat yang tidak pernah duduk di samping Rasulullah, tapi mudah-mudahan di hari kelak nantinya, de' gaga rupa tau kaminang mariolo ipatotto ri Puang Allahu Ta'ala. Aga napau Nabitta, "Aina ummati? Aina ummati?" Pabo, tallu natappu Nabitta wattunna me mate. Ummati, as-sala, an-nisa, makkunraie. Ampai nangka bapa-bapa podanga, Ustaz, mai ku mammaulu tauwe tuli makkunrai liwa eganna, makkadaka alena memang yobbi wattunna me mate Nabitta. Apa iyatu ku bapa-bapa degaga tawana, Pak, de napoji makkodewe. Tapi ku ibu-ibu degaga tawana, de napaja mallallung manu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.